Balot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:05 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang. Ininang kabilugan kan mga bareta kunya na pag-aaga, digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Rans Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, simulation exercise kay puan bago matauwanin bakuna kontra sa COVID-19. Implementasyon kan assistance to individual in crisis situation, piga handa na. Mga paratanom dakulang tabang sa food sufficiency program. Serbisyong Salceda na mamatiyan na sa Pulangi Albay. Sa lado nasyonal, COVID-19 testing dapat gibuon sa point of entry imbis na point of origin. DFA nagpatanid kontra sa paggamit ng mga peking travel documents. Bilang kan mga abogadong nagagadaan sa presenteng administrasyon nagdadakol. Mga nawaraning trabaho, tatabangan kandole. Bareta sa ibang nasyon, Hawaii nasa state of emergency na dahilan sa grabing uran. Bareta sa sports, sa Phil Zapp, golfer na piling Athlete of the Year. Kunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Baigpit din marahay ang Department of Health na kundai magkaigwan in simulation exercises bago sinda matauwanin ang lokasyon ng bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Department of Health Assistant Regional Director Dr. Chito Abilino na base sa indang datos ang mga nagkaigwanan ng Simex iyo ang gobyerno provinsyal kan Sorsogon katanduan ay sa Sinkamsur Siringman kan Legazpi City. Siyang sinabi na ang Masbate magkakaigwan ng Simex ngunyan aldaw mantang ang Cam Norte magkakaigwaman ng Simex sa Lunes. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nagkaigwanan in coordination meeting ang opisina ni Albay 2D Representative Joey Salceda sa DSWD Albay Field Office na pinapanginotan ni Roda Mindaros asin Financial Analyst Jemuel Rodriguez para sa magayon na implementasyon kan assistance to individuals in crisis situation bilang parte kan protective services kan DSWD sa mga pobre, marginalized asin vulnerable, disadvantaged individuals. Ini minataon ng serbisyo siring sa pagtaon ng direktang tabang pinansyal, psychosocial support as in material assistance, kaibahan ang medical, transportation, financial, burial as in iba pang serbisyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sobrang pasasalamat asing kaugmahan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo dahil ang tarinibong mga kababaehan na paratanom sa 3rd Distrito kan Albay ang gabos invuelto sa indang kamawota na makamtan ang food security asin masusteneran ini sa mga barangay. Siyang sinabi na maski kan mga nakaaging taon ang mga babae talagang may pagkamuot asin talagang komitido ang mga ini sa na magproducer nin fresco asin sufisyenteng pagkakan na pwedeng ilatag sa lamesa. Dinagdag pa man ni Cabredo na saludo siya sa mga babae dahilan sa indang dakulang papel sa agrikultura pati na sa indang pamilya asin komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Multify.
Kang bibig na sangunyan sa mga barangay kon Pulangi Albay ang pangaran ni Nonoy Cap o si Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda. Ini sa rason na haros nalibot na ni Salceda ang gabos na mga barangay sa nasabing banwaan para magtaonin tabang sa mga residentes sa tao kan COVID-19 pandemic. Sa iyang sinabi na nahihiling niya o ninda kay Nonoy Cap ang sinseridad sa pagserbi sa mga Pulangenyos, siring man sa mga nakaaging lideres, siring kay dating Alkalde Jesus Salceda Sr. asin si dating 3rd District asin ngunyan, Albay 2D Representative Joey Salceda. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa 2,327 mga healthcare workers ang nabakunahan na kontra COVID-19 sa Kabikolan. Sigun sa datos sa pinaluwas kan Department of Health Center for Health and Development Bicol na may petsang Marso 10, 2021, nabakunahan na ang maabot sa 938 mga medical workers kan Bicol Training and Teaching Hospital, 135 sa Esteves Memorial Hospital sa Legazpi City, 450 sa Bicol Medical Center, 301 sa NICC Doctors Hospital sa Naga City, 351 sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur, 92 sa Sorsogon Provincial Hospital asin 60 sa Metro Health Specialist sa Sorsogon City. Nasabing datos sa madadagdagan pa dahilan sa nagpapadagos pa ang pagbabakuna sa ibang mga ospital sa probinsya kan Bicol gamit ang Sinovac asin AstraZeneca vaccine. Nagpapadagos kunya na aldaw ang pagbakuna sa mga healthcare workers sa Bicol Medical Center sa Naga City. Sigun kay Miles Melia kompetente ang tagapagtaram kan nasabing ospital, 150 mga empleyado kan BMC ang babakunahan kan AstraZeneca vaccine poon ka sa bagong haga hasta alas 3 at siya na hapon. Tinawan doon ni kompetente na kumpara ka na inot na vaccination, ngunyan dahil nang una maakseptar sindanin mga walk-in na mapabakuna, dahil lantaan mga nababakunahan asin babakunahan ngunyan na aldaw, iyo ang nakalista asin nag-agi na sa pre-screening. Enot naman nakapagbakunan nin 450 empleyado kan nasabing ospital kan mga nagkaaging aldaw gamit ang Sinovac vaccine. 76 na nag-aatamanin urig sa tercer distrito kan Albay na naapektaran kan African Swine Fever ang natawanan ni asistensya kan Provincial Veterinary Office. Sigun sa nasabing opisina, 32 na residentes kan Barangay Paul Baligao asing 44 hali sa Barangay Karatagan, Piuderan Albay ang nagresibinin pagsasararong sakunin bagas, 10 o 10 free-range chicken asin mga pisog na pwedeng itanom. Mantang sindaman ni pinasirarom sa magaganegong training sa pagpapadakol ning kurakding. Ang mga programa ka nasabing opisina pinagpapadagos dahil sa dakula ang magiging katabangan sa mga personang nalugi dahil sa pwersang ginadan asin pinirarom sa depopulation ang sendang urig dahil sa ASF. Nasa 48 mga kababaihang negosyante sa Manilay na probinsya sa Bicol ang ipinararom sa Kapatid Mentor Me program online kan Department of Trade and Industry Bicol. Sigun kay DTI Regional Director Rodrigo Aguilar, makakatabang ang siring na programa sa mga saraday na negosyante, tanganing magiyahan sinda kung ano ang mga estratehiya ang pwede nindang gibuhon asin i-adaptar tanganing mapatalubuan sa indang negosyo. Kung sa indosing aldaw sindang mag-aantindir nin online workshops asin seminar, kaibaan ang mga imbitadong mga negosyanteng nagtrayumpo na sa indang mga negosyo bilang resource speakers. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad,
Saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilever. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Rad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama.
Kasama for only 39 pesos SRP. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsolvate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook, Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Hinagad kan mga gobernador sa Task Force Against COVID-19 na tugutan ng testing para sa mga biyahero sa entrada pa sana kan mga probinsya para ma-check na ang mga asymptomatic carrier. Sinabi ni Marinduque Governor Presbitero Velasco, presidente ng League of Provinces, na gusto kan dakol na gobernador na magkaigwang unanin COVID-19 testing sa point of entry imbis na sa point of origin para maaraman ninda kung positibo ang malaog na biyahero. Sinabi niyan dakol ang asymptomatic kasing kung gagamiton ang nakapalaman sa Resolution 101 na clinical exposure assessment dahil may hiling duman kung positibo ang malaog dahil dakol ang asymptomatic carrier. Erot kay ninaprobaran kan IATF ang pagtanggal ka nagkapirang dokumento arog kan travel authority, medical certificate asin pag-quarantine kung igwang mga simptomas para sa mga turista. Pinatanidan kan Department of Foreign Affairs o DFA ang mga dayuhan na imbelto sa palusot, scam o illegal na palaog o paglaog sa nasyon gamit ang peking dokumentos. Ini matapos na makaresibinin sumbong ang ahensya manungod sa illegal na aktibidad ka nagkapirang dayuhan. Sigun sa DFA, mahampang sa magkakanigong penalidad ang mga dayuhan na magbalo na gumibo kaini. Tinawanin doon ka na ahensya na warang anuman na pigakolekta ang ahensya nin maski anong travel exemption fee kasalida kan madaling proseso kan paglaog sa nasyon. Katakod kaini, hinagad kan DFA sa publiko na magsumbong sa DFA sa paagi kan OCA at dfa.gov.ph. Nairehistro na 4 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa mga Pilipinong nasa ibang nasyon. Sa datos ay pinaluwas kan Department of Foreign Affairs o DFA, umidabot sa 11,874 ang kabilugan na bilang kan mga tinamaan ng COVID-19 sa sobra 80 na mga nasyon. Sa nasabing bilang, 5,280 sa mga iniyon padagos na nagpaparahay sa mga ospital. Naglobo man ang bilang kan mga nakarecover sa virus na nasa 9,553 na matapos may rehistro ang 5 na sa mga bagong narahay sa COVID-19. Sa kaparehong datos, mantinidong nasa 1,041 na mga Pilipinong nasa ibang nasyon ang nagadan dahil sa virus.
Piglinaw ka nagkaperang eksperto na wala pa sa Pilipinas ang pagkukonsiderar na variant of concern kan coronavirus na enot ng nahiling sa Brazil. Ini matapos na may report na igwang na irehistrong Brazil variant sa Quezon City. Sigun kay Dr. Eva de la Paz, Executive Director kan University of the Philippines, National Institute of Health na igwa pa sa nang duwang variant sa nasyon, alagadura padigdi ang Brazil o ang pigaapod na P.1 variant. Ipanahayag man ka nagkaperang eksperto na ang tulong variant may N501Y mutation kung sain ini nagdadaranin mas marikas sa paglakop o napaglakop kan virus. Apera digdi kinaadit man kan South African asin Brazil variant dahil daraman ka ini ang E484K mutation na pigsasableng posibleng makapagpababa kan efficacy rate kan bakuna. Mahagad na ang Department of Labor and Employment o DOLE ng supplemental budget na nasa 9.8 billion pesos para sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ini dahil makaskas maubos ang pondo dahil sa pagtabang sa mga returning overseas Filipino workers o FWs. Sinabi ni OWA Administrator Hans Leo Cacdar na posibleng maubos ang sa indang 2021 budget na nasa 6.2 billion pesos sa masunod na bulan o Mayo. Asin haros na gamit na ang kabilugan na pondo. Sinabi niya nagsurat na si Labor Secretary Silvestre Bello III sa Department of Budget and Management o DBM para sa supplemental budget. Igwa pa maning 10,000 na OFW returnees ang mantinido na sa hotel quarantine facilities. Ang accommodation cost para sa OFW kada aldaw maabot sa 3,000 pesos. Gustong sabihon, nasa 30 million pesos kada aldaw ang pinagagastos kan OWA para sa accommodation kan mga returning OFWs na nagtitinir nin 8 sa gudsyam na aldaw sa hotel. Dahil pakasabay digdi ang swab testing as in transportation expenses. Siring man, kumpiyansa ang OWA ni tatao kan DBM ang supplemental budget. Siniguro ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang ayuda sa mga Pilipinong mawawaranin trabaho sa tahaw naman kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Sigun kay Bello, igwa pang pondo ang Department of Labor and Employment o DOLE para matauanin tabang ang mga mawawaranin trabaho dahil sa pandemya. Sa ngunyan, padagos ang pagtataon nindanin ayuda sa mga nawaranin trabaho sa man iba-ibang rehiyon. Kasabay kay ini, sinabi ni Bello na galaom sinda na mas mahababa o mababaan ang employment pag nakapasar na ang wage subsidy program kan DOLE as in ini magiging parte kan Bayanihan 3. Materi po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD as in Department of Trade and Industry o DTI para pag-urulayan ng guidelines sa diskwento sa mga pigpapabakal online kan mga senior citizens as in persons with disabilities o PWDs. Sigun kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, pag-urunan kanduang ahensya ang draft guidelines para digdi. Sinigurin ni Dumlao na pinagsisimbagan kan ahensya ang isyong ini. Napag-araman na nagsumiter ng reklamo ang Consumer Advocacy Group na Laban Consumer Incorporated sa Anti-Red Tape Authority o ARTA kontra sa DSWD as in DTI dahil sa kawaran ng inaksyon para digdi. Ipinahayag kan sarong senador na dapat simbagon kan National Telecommunications Commission o NTC ang alegasyon kan sarong IT Advocacy Group may kinaraman sa technical audit kan dito telecommunity. Sigun kay Senador Risa Ontiveros na matapos aprobaran kan komite kan Senado ang franchise renewal kan nasabing telco maski wala pa aligadong depektibo o maski pa aligadong depektibo ang primerong network audit na pinanginotan kan democracynet o .net.ph kan nakaaging Pebrero. Enot kay ni sa ginibong pagdangog kan Senado, sinabi ni Pierre Galia, co-founder kan democracy.net.ph na tinugutan kan NTC ang sampling kan limitadong bilang ng mga barangay na may katuyuhan na maaraman ko o nakasimbag ang dito telco sa indang first year commitment sa gobyerno. Sigun kay Galia, imbes na i-test ang nasa sobra 8,800 na mga barangay para mapatunayan na nautob kan dito ang sindang pangako na makakover ang 37% kan populasyon sa nasyon, solamenteng 2,671
na mga barangay sana ang pigtugutan kan NTC. Magigiramduman na sinabi ni Senador Grace Poe, Chair kan Public Service Committee kan Senado na pig-award sa dito telco ang prangkisa na pigkukonsiderar na third telco sa nasyon dahil sa may kapasidad ining makapagsabayan sa higanteng telco sa players sa nasyon. Maabot sa 61 na mga abogado ang nagadaan poon kan maglaog ang Administrasyon Duterte kan 2016. Inibase sa report kan Free Legal Assistance Group of FLAG kung saan na nasabing bilang nagluwas na 26 ang may kinaraman sa trabaho ang pagkagadan. 15 man abogado ang nagadaan dahil sa illegal na droga. 12 ang pinagsasabing dahilan sa personal na motibo asing 15 ang daipan maaraman ang dahilan. Alagad sinabi kan FLAG, wala pang nadadakop na suspect sa 73% kan mga krimen na ini. Sa rini sa katunayan na palyado ang gobyerno na mapanuan ang obligasyon kaining matawan nin proteksyon ang mga abogadong nabubugtak ang buhay sa peligro dahil sa pagbulgar nin katotohanan. Nanindugan ang pamilya kan ginadan na si Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino na an ambush na nangyari o tinoyong tambangan ini. Suway ini sa sinabi ni PNP Chief General de Bolsinas na daing ambush na nangyari as sinapagkamalan sa na aligado kan kampo ni Aquino ang mga pulis na pigsusundan sinda. Alagad sigun sa aki kan alkalde na si Mark Aquino na nagluluwas sa otopsiya na nasa 21 ang sinapara na tama aninbala kan sa iyang ama na kadaklan sa payo asintikab ang tama. Indikasyon ini na tinuyong gadanon an sa iyang ama. Apera digdi man na pugol naman kan pamilya na testigo ang nagsasabing matapos mabanggaan puting van na piglulunadan kan alkalde may 7 tao na nagbabagikan sa duwang lunadan kan mga pulis bitbit an mga haralangkaw na kalibre nin badil asin padagos na pinagbabadil ang lunadan ka ini. Imposible man na daimamid bid kan mga pulis an van na piglulunadan kan alkalde mantang sa diri ini kan lokal na gobyerno kan Calbayog. Ngalasman kan pamilya Aquino kung ata dai naka-uniforme ang nagadan na pulis kung lehitimong operasyon ang kamauotan kan mga ini sa lugar. Mantang nanindugan man ang pulisya na mistaken encounter. Ang nangyari as nagbilog naman in Special Investigation Task Group na mag-iimbestigar sa insidente. Bareta sa ibang nasyon, ipinairarom na sa state of emergency ang Hawaii. Ini matapos ang daing patod na pagbagsak nin uran na nagresulta nin pagkaraot kan dam, grabing pagbaha asin landslide. Sigun kay Hawaii Governor David Ige, sa piritan na nin dam pikibakwar ang mga residentes dahil man sa pagkaraot ka nagkapirang dam sa nasyon. Sinabi niyang paramihan tras na matin sa evacuation centers ang mga residentes din nagkapirang aldaw mantang daipan nagkukulpa ang maraot na panahon sa Hawaii. Nangako man ang gobyerno kainin na mapaabot nin ayuda sa mga maapektaran kan grabing pagbaha asin landslide sa Hawaii. Bareta sa Ladanin Karawat, magiging bida si Filipino-Japanese golfer Yoka Sato sa Philippine Sports Writers Association o PSA Awards Night ngunya na taon. Iniya nagluwas matapos konfirmaron kan PSA na si Sato ang nanapili nindang bilang Athlete of the Year. Enot kay ni nakuha ni Sato ang 2 Ladies Professional Golf Association title sa Japan, mantang nagpailing man siya nin abilidad sa US Open Golf Tournament kung saan siya ang nakakuha nin 13th overall. Breakthrough! Casbrella, ang napod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong imbensyon nindang payong na ibang klase kumpara sa ordinaryong payong o umbrella. Ang Casbrella, pigdesensyo nakapareho kan binaliktad na payong na nanatitiklop pabalik asin natitipon ng tubig sa laog kan payong. Dahil ang digdi pirming namara ang payong. Ang normal na payong natitiklop pay taas o upright mantang madali malining ilaog asin iluwas sa auto. Available ini sa iba-ibang color depende sa imong pangaipo asin kursunada. Magyan ini asin madaling gamiton. Istorya na iiba! Sarong 17 anyos na lalaki gikan sa New Zealand ang nakapag-break nin Guinness World Record matapos siyang mag-swing sa sarong playground swing set sa laog nin 36 oras. Pinaunan kan teenager gikan sa Hawke's Bay na si Patrick Cooper ang paglunad sa swing sa sarong playground sa Taradale kan Marso 6, 2021 sa oras na alas 10:23 nin aga. Nakompleto niya ang sa iyang record-breaking attempt kan Marso 7,
2021 sa oras na alas 10:23 nin Banggi. Sigun kay Cooper, pigahalat pa niya an official recognition kana Guinness World Records matapos niyang ipadara sa mga ini an video evidence kan sa iyang record-breaking attempt. Ang presenteng may pugol kan longest marathon on swing, iyo si Amy Pivot na may record na 32 oras, 2 minutos asin 3 segundos. Naisipan niyang gibuhon ni Cooper para mangalap nin donasyon para sa Starship Hospital asin nakatipon siya nin sobra $2,000 para digdi. Flashback! Marso 12 kan taon 1996 kan bilogon kan Korte Suprema susug sa Republic Act No. 8557 ang Philippine Judicial Academy na sarong training school para sa mga justices, judges, court personnel, mga abogado, asin mga aspirante sa pwesto sa hudikatura. Kamawotan kan Philippine Judicial Academy na magkaigwal ng institutionalized, integrated, asin professionalized system ng continuing judicial education para sa mga nagtatrabaho asin mga aspirante na judicial posts. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director Udin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inyong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pangaran ni Richard Astora, si Arvin Laad sa IT, Junapolis Salado Technical, ako po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos ng nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ho, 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 ho. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Big C centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed In Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Pag ang kababaehan, igmama na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando G. Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form, at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Maati asin mabata na origan, manukan, asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto nin mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar, arog kan salog, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na! Ang Zeolite mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay, asin hanapon sana si Casey Bermas. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:42 na nin pagkahapon. Ang oras or time check is brought to you by SMC Legazpi 3-day sale on March 19, 2021. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki Espresso MT. See you at SMC Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. Ang oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ferrex B Complex.
Help sustain glitch-free nerves. Mag-Pharex V-Complex Everyday Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Love is a burning fire. O ano pa man tabi brother Louie. Oran-oran baga tabi Louie. O yami kong Louie. Diyan sa Baybay Legaspi, Marinaldo. Diyos marhay na pagkautuman sa inyo kabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Siyempre kayo ang one and only, ang solong mo'y simpatikong solamente. Ang tote noon, pero dito ngayon, dito ng Albay Buyan, Renz Luna po. Kayo ba siyempre ang one and only sa akong kapartner? Ako man po ang pinag-iinitan. Pinag-iinitan dahil malamig ngayon. Ako man po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Sa mga gusto magpaabot kan mensahe ninda, asa ko pong numero 0966-1931-118, 0966-1931-118 sa Globe po yan. Sa smart number ko man tabi, 0949-4334-061, 0949-4334-061. Siyempre, number mo man. Ano mo yung number? Tiganap ko, nagiling ko kaya. So, text ako yakan sa hapon na pati si Ate Ange. Na doon nadamay. O yan, sa kuya man na numbers sa Globe. 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. Sa talk and text, 0909-543-4660. Yes. Oy, batiyon ko lang Tito Renz. Happy birthday kay Lolo Cap. Hinaro Asilo ang na barangay kapitan kan barangay 70 Cagbakong Legazpi City. Happy birthday Lolo Cap. Happy birthday tabi Cap. Diyan sa Cagbakong Legazpi. Oy magin man tabi si Kapitan Alvin Burabod kan barangay CP. Happy birthday tabi Cap. Happiest birthday tabi Kapitan Alvin Burabod kan barangay CP. Daraga Albay. Tapos advance happy birthday kay Sara Mustasa. Sa March 16 iyan. Next week, pinsan ko dyan sa Mayon, Daraga Albay. Maray na uto dyan sa Indo dyan, kila Tito Opet. Dakol pa lang kita pwede yung kauna na. Madaman kita. Bawal! Ay, bawal pala ng tirepon. Ay, yun pala, sorry tabi. Basta talaga kaya pagkaon, makaskas ang sa kuyang pagdango. Sabi ni 7639, magandang hapon po sa inyo, Tito Renz. And most especially to the Angel of the South. Miss Angel Mustaza, good PM po Katando Anes. Good PM po Gabos na taga Rizal. Baras Katando Anes. May nag-upload tabi digdi. Apoton tada kung ano yun, kumusta man na sa iyong pagkaud to. Hello po, 681. Sir, maray na hapon. Maray na hapon po. Nag-message na po ako sa Indo. Nagapod man po ako garay. Ang tao ka po ang number ta. Subanggi pa po kami kiapod sa APEC. So, sa 24/7 indang hotline. Ang sundo po niya, sige na po. Dahil man nagsimbag. Ay, ika po, sir, so nag-text ako, so pick forward na yung number. Ano po? Opo, bata dahil po kami kay Kuryente. Subanggi pa. So, linya may hali sa poste. Say nga niyan, sir, na ang lugar po nindo? Kahugutan po sa may Dorotea, Kidok, Joey. Kahugutan, Bakakay. Opo. Okay po, sir. Tayo pabot tayo, sir, kay Ma'am Pat na Gutierrez po. Ora mismo po ngunyan, ano? Bata dati kong amuan si Chapa, si Mami Pat. Ano po, sir? Ano po, sir, pangalan? Dati mo pala na amo, sir?
Barameda po. Ed Barameda. Okay, sir. I-forward me po, sir. Salamat po. Okay po, Apo, sir. sir. Okay po, sir. Maray na Pangyari. utos sa indo. Dati pala na amo. Baka naman, dukot. Baka naman tabi, mampat, Asikasuho ng mga linya kang kuryente. Tayo forward na tabi, Yan, tiga-asikaso naman bagata, Taka may rotational brownout, scheduled brownout pala ngunyan. 9 hours. Warang kuryente, mga tugan sa bilog na munisipyo kan Daraga. Bilog na munisipyo kan Maanito. Porsyon sa Kamalig, porsyon man dyan sa Ginubatan sa rong barangay ang apektado. Magin man nga ni... Feeder 1, Feeder 3. feeders 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, digdi sa may bitano kasabago, nag-post man sa APEC, brownout man yan sa may parteng bitano substation na. Kaya mo Portion yan, din kan Legazpi. may ibang lugar sa Legazpi na brownout man sa ngunyan. Nagusto ko lang, Tito Renz, in-integrate ko. Sabi Aha. niya, magandang hapon po sa inyo, Tito Renz and Aha. Angel. Aha. Good PM po Katanduanes. Good PM po sa Gabos ng taga Rizal, Baras, Katanduanes. Especially po sa mga taga Puro 4 from Bobo Fabia. Ito si Kuya Bobo Fabia na hindi siya bobo. Kundi, matalino. Matalino siya. Matalino siya. Oy, marinaw to tabi, ma'am na Jocelyn Villanueva. Sabi niya, good noon Sir Renz, Ma'am Angel, pa-shoutout po sa Gabos sa mga taga Putyaw. Thanks, Jo Villanueva ng Putyaw, Pilar Sorsogon. Ay, anay na udto dyan. Sabi ni, yan na. Ay, ikaw na naman nag-upload si 654, Maray na auto tabi sa inyo. 65, wala, nag-miss call man sa Miss call napala. man lang. Check Sabi- niya kung totoo ang sakong number. Sabi ni 0654, pakiulit po ng smart number mo. Ang na smart number ko, 0909 543 4660. Again, 0909-543-4660. Sabi ni 444, ay sabi ni Madam na Jocelyn Agent 444. Villanueva, o di pala si Madam na Villanueva kung napalan. Advance happy birthday po sa pamangkin ko, JP Loquiliano, bukas March 13, 16th birthday. Thanks po. Oh, yan happy birthday po Sabi ni Kuya Joel Barameda, Kuya Braca Joe. Mauro na to, Tito ng Albay, ang kaganda ng South, GB, kay Escaramosa, Princet naman kami, digdi sa Barangay 13, Riverside, Babaylon. Babaylon? Or baka kay tabi, Kuya Joel Barameda, Marino to tabi sa inyo kabus dyan. Siyempre, batiyon taman sa mga nag-antabay, magpuon pa kang kasubagong alas 12. Sa pagkatas kayo ni mga tumangan, mga shout-out, mga greetings, punan ang pag-asa. Nainari-paro gari, mauran-uran na naman Sabi ni si Charlie Janiola Tapel, pa-shoutout po watching from San Miguel, Catanduanes. Oy, marinaw to tabi sa Gabos sa mga taga San Miguel, Catanduanes. Sabi ni Ma'am na Eda Joy Olanosa, good noon po sa inyong duwa. Pabati man po kami digdi sa Purok 5, Libas, Ginubatan. Stay safe po sa Gabos and God bless po to all. Oy, magtagaloy-luway tamaalas ang tinampo. Ang mga motorista magruluway-luway tabi. Asaro pa mga motorista ang mata sa tinampo sana Bako sa naka-shorts. Naka-shorts na halipot Di ba Kuya John? Di ba Kuya John? Yan ang turo mo sa akin Kuya John Dapat yung mata sa sa tinampo lang. Sa tinampo lang. Sa tinampo lang Wag nang iba-iba, wag nang kiling-kiling Para tayong si Mike Enriquez walang kinikiling Sabi ni Ma'am na Eda Joy Olanosa, ayun na pala, sabi ni Madam na Renny Goyena Pascasio, watching from Gilbert, Arizona. Uy, Arizona Good evening to all of you dyan sa Arizona. Naubusan ng English. Sabi ni Sir na Gerald Aranya, good noon po Tito Ren, Sir Ma'am Angel from Lacandula, Gogo, Legazpi City. Uy, Kuya Gerald Aranya, marinaw to po. Sabi ni Sir na Daniel Tupal, marinaw to po sa Sir Renz at magandang Ma'am Angel. Pabati naman po happy birthday si Kapitan Hinaro Asilo ng Barangay Cagbacong, Legazpi City. From Batangas. Oy, marinaw to tabi. Happy birthday tabi Si Ma'am na Malu, atento dating klaro, marinaw to po Sir Renz at Ma'am Angel. Pa-shoutout po sa pamilya ko dyan sa Maanito, Datin family, watching from Las Piñas City. Keep safe and thank you. Oy, sa Datin family dyan sa Maanito, Barano at man dyan sa Indo, marinaw to tabi sa Indo Gabos Si Sir na Ruby Moratalia, sabi niya, hapon tabi Ma'am Angel, Sir Renz, pa-shoutout po kina Papa sa Mabalod, Ginubatan. Nagpapabasa dyan sindangon yan. Salamat po watching from Brunei Darussalam. Assalamualaikum dyan sa Gabos sa mga taga Brunei. Ay, nasa linya na po ang Pag-asa Legazpi. Wait lang, segue ko lang ini. Sabi ko, Sir, sino po ang nasa linya? Si Sir Melvin Almuhela po ba? Sabi na, yung mas pogi daw ng konti. Sino yan? Sino mas pogi na yan Ay, marahay na po na nasa ibang na linya po ang mas pogi ng konti kay Sir Melvin Almuhela. Michael Francisco, marahay na pagkauto po, sir. Yes, ma'am. Magandang tanghali sa iyo, Angel and Renz, at sa ating mga tagapakinig dyan sa
Oy, maray na udto tabi, Sir na Michael Francisco po. Maray na udto po sa imo. Maganda. Pwede po tabi, Sir, maaraman ang latest forecast niya to po sa kamugtakan kan panahon. Meron tayong weather advisory number 3, yung ating binabantayan na low pressure area. Kanina alas 6 ng umaga, ito ay nasa layong 70 kilometers timog-kanluran ng Zamboanga. Or ito ay nasa distansyang 790 kilometers timog-kanluran ng Legazpi. Ang coordinates, 6.4 degrees north, 1 to 1.7 degrees east. Itong nasabing LPA ay gumagalaw patungong Kanluran, Hilagang Kanluran direksyon at tatawid po ito ng Sulu Sea at sa southern portion ng Palawan. At sa ngayon ay mababa pa rin ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Itong nasabing low pressure area. At itong low pressure area na to, ito ang nagpaulan dito sa malaking bahagi ng Kabikulan kagabi at sa kaninang madaling araw. So sa ngayon po, mapapansin po natin na mahina na lang po ang pagulan, ngunit may mga kaulakan pa rin. Nag-i-improve na po ito dahil yung LPA na ito ay unti-unti pong lalayo dito sa Kabikulan. Wala sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Sir Michael, may tanong lang po ako. Si Renz Luna po ito, Sir Michael. Ano po, hindi pong pag-uran tabi, Sir Michael, hanggang noorin tabi ini mamamatian digdi sa Kabikulan? Ito, yung pag-ulan po natin, ito, isinakop po ito ng yung kaulan pa ng mga pag-ulan ng LPA. Ngunit ngayon po, ito po ay gumalaw na, nandun na ito sa southwest ng Zamboanga. At so, parang lumampas na po siya. So, yung kaulapan po niya na may pagulan, halos nawala na po dito sa Bicol. Opo. So, hanggang kailan po, hanggang anong araw po, posible tayo makaranas na ng magandang panahon? Kasi ngayon pong weekend, marami maglalaban na naman yan. Ha? Marami maglalaban yan. Medyo... meron tayong kaulapan-tangan. Kaya lang yung pagulan, medyo mabawasan na. Opo. Ngayon po, Sir Michael, kailan po officially tayo mag-shift to summer po? Kailan mag-start yung summer season? Pagka po yan, na-terminate natin yung Northeast Monsoon. Kadalasan yan, kung hindi ko rin nakamali, last year, March 20 or March 22 yun. 2 years ago, April 10. And then 3 years ago, mga March 20. So, malapit na. Malapit na pala tayo, sir, mag-shift sa summer season. Ngayon po, kung pagbabasahan po natin, Sir Mike, yung mga forecast po natin, ano po ba ang magiging summer season na talagang mainit po ba o ito pong summer na ito is magiging maulan? Kasi nasa La Nina tayo. Sa pagka-La Nina, mas marami tayong matatanggap na pag-ulan. Sa average po yun ng monthly. So yung init, halos ganoon pa rin dahil doon sa makaka-apekto sa atin yung easterlies. Opo. So yun yung mangyayari pa. La Nina tayo ngayon, sir. La Nina. Opo. Sir Mike, salamat po sa oras and mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa DOST Legazpi. Likewise, mabuhay din po kayo dyan, sir. Ikaw na ang pinakagwapo. Sir, ang tawag na sa'yo is ang lalaking pugi ng konti ng Pag-asa ng Legazpi. Pwede naman, sir, kung gusto mo. Sir, tatandaan ko yan, palagi. sir. Tatandaan ko po yan. Ikaw, sir, nag-announce niyan, ha? Oo, sabi mo sa akin, sir. Grabe ka kay Sir Melvin. Sir, thank you so much. Sir, thank you so much po and mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa Legazpi. Magandang tanghali. Opo, salamat. So yan po, mga tugang, si Sir Michael Francisco kan Pag-asa DOST Legazpi. Ang lalaking pogi ng konti. Diyan sa Pag-asa Legazpi. Ayan mga tugang. Nagulo ko lang talaga ako, Tito Renz. Kasi sabi ko, sir, sino po ang nasa linya? Si Sir Melvin Almuela po ba? Mas pogi ng konti. Minimal sana pala sa kagwapuhan Sabi niya, bakit ngayon parang ayaw mo? Nagduduwa pa. Nagyulo kaya ako eh. Ayan mga tugang, sabi ni Sir na Michael Francisco, La Nina kita. Paglaog kan March 20 onwards,
Ini na pigaapod na summer season. Diyan na kita makakamat inin pag-init, pag-uran. Ini na pigtataram na La Nina season kita. Ibig sabihin, magiging mauran, magiging cloudy ang sa tuyang panahon. So LPA tabi na pinagtataram niya to, nasa may parting Zamboanga na, kaya medyo harayo na, pinagigibo na sa nakay ni mga tugang, ining pag-uran ta easterly. O ining mainit na paros, hali digdi sa Pacific Ocean, di dara digdi sa Kabikolan, iyo ang nagdadara mga tugang kipag-uran. Okay lang naman yan para makaimbak ki tubig. Tanga ni si mga water supplier dyan sa palibot, iyon na naman ang rason nito dapat magtipo na kitubig. Asikaso, trabaho. Sabi ni 7639, thanks po Miss Angel sa pagbasa. God bless po sa inyo. Gabos dyan sa DCGB, always number 1. Shout out po sa pamilya Fabia sa Rizal, Baras, Catanduanes. Sabi ni Sir na Edgardo Barameda, ayun eh, sulag kapunta sa to kasubago. Good PM po Sir, nice ko po sana ipap. Okay na po ini. Ay forward me po kay Ma'am Pat na Gutierrez pagkatapos kang programa. Sabi ni Sir na Melchor Brusola, maray na od to tabi sa Gabos, especialmente sa mga taga Bongga Baka kay Albay. Naghihimati tabi mentras nagche-check kan outputs kan mga estudyante digdi sa San Pablo, Laguna. Mag-iringat tabi kita Gabos. Mabuhay po Mabuhay po kamo Gabos sa mga maestra sa bilog na Kinaban. Sabi ni Madam na Edita Cordovales Baroma, pa-shoutout Baroma Cordovales Villar family. Ay maray na to tabi sa Indo Gabos. Sabi ni 444 good noon po Tito Renz asin Ate Angel, pabati man po kan mga taga Sogoy, Castilla, Sorsogon na always nagdadangog from Teresita Ocampo. Oy, bako yan Sogoy iyan. Sugoy. Ang yan yan Tito Renz, kang ano na yan, baldado na yan sa Bariis, kag Bakong, Sorsogon, Castilla, and sa Aranina sa may Putsao. So ibig sabihin, gari malibot ka man sana sa Legazpi. Paano yun eh? Depende. Sama nito. Pamanito ini, palaog sa muya, pwede ka mag-agi Bariis. Bulsuto na siya, boundary na siya ang okay. Buro bulsat pala. Di ba ang duman sa kapatukan? Dura mo makatakot magtuka duman. Ang problema, anong katakutan dyan? Hindi ako natatara mo, hindi magtukad dyan. Ay, di kayo magtukad dyan. Paano kayo mga tugang alauna na nin pagkahapon? Oras na para naman kita magsireblagan, saga naman kita magiribanan. Ako po ang solamente. Ando tayo noon, pero Tito ngayon, Tito ng Albay po yan, Res Luna po. Kayo ba siyempre sa kapartner? Ay, marahin na po muna kay Malacanang. Alam na kung sino si Malacanang. Sino Malacanang? Secret, so chika ka sa mamaya. Ako man po, sa pangalan ko na nagtatay Junapolis sa Technical, sa IT, Richard and Arvin. Ako man po si Angel Mustaza, marahin na pagkahapon sa inyo dyan, Gabos. Bye-bye and mabuhay. Dakol di buhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw.